Díochait is mis Laura agus sin na ceriscéile Berlin an tachtain seo NUACHT Cúla4. Lá dain den na leabhar a bhí ann agus riniu ceile an lá suntasach seo fud na crunne. Tá leabhar gaeilge lista lá dain den na leabhar im líana ag buzáil sa Ghardín, le Háine Níochlinn agus Mr. Ando. Agriú ócáid I hallan na cathrach baile átha clia ag na ceire údarrás áitsúla na plé a dhéine thabhchaí na gaeilge. Riniu plé bhealaí nuálacha le tuile deisina a thuirt do chuoine gaeilge labhairt ina náisiúil. Tugadh deis do chaaltaí scoile in nua na nál, páirt a chhlacha I gcomartas póstéir le sábhailteacht bóthara a chur chun cín. Agriú an comarta seo ag comhairle contae a chuún na nál le béam a chur deachhlaachtais sábhailteacht bóthara. Tháinig na céad dalta le chéile le nádorganibh simúla a haspáint ag an mláistóíochta san RDS I Mbaile Clia. Tugadh deis do chaaltaí smaointeoireacht disrach agus scileanna óíochta a chhlaachta.